Divúzko je, ne? Je to aj ani. Tak mi ty v Spanii, nebo v Malázii. V Spanii, no náš tu nebo samo v Spanii. No, jak I v, tukaj ti je v blízkej ispke dát po na sever od nás nejaké točky vyniči. A z toho po sever, to je blízko čapo, nám dali nejaké... Ja ti jen spiel. Kýmer, zrejo.